o le amataga o lenei vaiaso, lea foi ua maua le tatou fesootaiga ia ma le Afioga Galumalemana Tumanavao Tipi o Tagavaia o lo o galue mai lena vaega o le tatou galuega i Samoa, o tootoga nei vaega taua mo tatou i lenei foi taeao fou. Ia, lau Afioga Galumalemana, malo le soifua manuia i lenei taeao. Ia, malo foi le soifua manuia Tavai, faatalofa i le tatou atunuu. Ia, tatou aulia mai le amataga o lenei vaiaso, ae ua o le aso gafua mulimuli lenei o Novema Tavai. Sa o lelei, sa o lelei le saunoaga. Ia, malo foi le tautua mai lena vaega o le tatou galuega, o le a uma foi ia lenei tausaga. Ia, o lo o auauna pea ma tautua mo le atunuu. Ia, manuia mai le tau Samoa lenei taeao. Manaia le susulu o le la. Leai ni timuga o vaavaai atu i ai o foufou mai. Ia, atonu o lea ua tau faaiu ia le masina lenei 11 o lenei tausaga. Ia talosia ia, aua lea e tatou te vaavaai atu o lea ua i faitotoa ia le masina faaiu o le tausaga. Sao lelei. Ia, amataga o lenei vaiaso, o lea ou te matau atu o lo o i ai le fautuaga mai le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota agai i le Sui Taitai o le HRPP, saili se Taitai Tumau o le mo le agai i luma o le Palemene. E mafai ona faalautele lea tulaga faamolemole? Ia, o le tulaga lena i le matau atu i fetusiaiga ia e mafua mai i le faamavaega a sui faipule e toalua, o le vaega e puipuia aia tatau a tagata. O lea ua pei foi lele o le tusi lea na avatu e le Taitai ma le Sui Taitai, la ua faailoa atu i le Fofoga Fetalai ia vaega foi ia o le Faavae ma le Tulafono e tatau ona faatino ai lana faaiuga. Lea la e foliga mai ua sa'i le finagalo o le Fofoga Fetalai agai i tusi ia, i lona talitonuga, ua pei o lea ua faatonu atu ia lana galuega e fai. Ia, a o la e i ai lava ia le tulaga tutoatasi o le Fofoga Fetalai e fai ana faaiuga. Lea la ua fai mai le Fofoga Fetalai i le Taitai ma le Sui Taitai, filifili mai se Taitai le tumau, se interim leader, e tauaveina tiute o le Taitai i totonu o le Palemene pe a usuia. Ua i le 2 tausaga lea e o le faasalaga o le Taitai ma le tasi o faipule o le Pati Faaupufai. O lea la e tulaga foi lea, lea tatou te vaavaai i le aso 20 o le masina fou lea e usu ai le Palemene. Ia, po o le a se tulaga i le tali atu a le Itu Agai i le finagalo lea ua aumai o le Fofoga Fetalai e saili se Taitai le tumau. Ia, ia. O le a lau silafia o se mea e tatau ona fai aua leaga a faapea o lea o lo o faamalolo mo le 2 tausaga, a o lea o le a toe usuia le fono, e tatau lava ona i ai se a foi, se taitai foi lele e taitaia le Itu Agai i taimi o lea e usu ai le fono, Fonousu a le atunuu ua Galumalemana. Ia, o le tulaga lena e vaavaai atu aua e pei e vaavaai atu foi i le finagalo o le Fofoga Fetalai, pei ua tau toe oso ai isi manatu foi e i le tulaga lea e i ai nei le Taitai o le Itu Agai, o lea e malolo. Ia, ae o lea tatou te iloa o lea e i ai le Sui Taitai. Ou te le o iloa la i ai, aua o le Sui Taitai o le Pati. Pe aloaia, pe i lalo o aiaiga foi nei o Tulafono Tumau ma aiaiga foi o Tulafono la e faatonutonu ai galuega a le Palemene, pe aloaia le Sui Taitai lea o le Pati e avea ma Taitai le tumau i totonu o le Palemene. Ae fua la i le finagalo o le Fofoga Fetalai, lea ua ave i ai e saili mai se Taitai le tumau. O le uiga la, o le Sui Taitai lea i ai, o le Sui Taitai i totonu o le Vaega Faaupufai. Ae a oo loa i le Palemene, pei e foliga mai e le aloaia o se Taitai le tumau o le Itu Agai. E fua la, o le a tatou talia, aua o le finagalo lea o le Fofoga Fetalai lea ua ave i ai. A o le a tatou faatali i le aso 20 o Tesema, ia po o le a se tulaga e taoto mai ai ia lea foi vala. O le lea aua pei o mea uma ia ua tutupu mai i lenei taimi i le faagasologa o galuega foi a le Palemene lona 17. Ua tele lava ma isi mea foi ua vaavaai atu i ai, pei e tatau ona fai i ai ni teuteuga i Tulafono Tumau. O isi foi mea lea ua vaavaai atu ai, o lona uiga pei lava sa tatou alu sese ai i la tausaga. A lea pei o lea faatoa toe faasagatonu. E le ata vaavaai atu ai i ai i taualumaga o mataupu nei. Pei o lea e toe nofo le mafaufau i tua i tausaga e tele ua tuanai. Ia sa alu piopio ai lava faapea le mea. A lea ua tatou vaavaai atu nei, leai la lea pei o lea ua tau faasagatonu mai. Ia, ae o le a tatou tatali i ai po o le a le tulaga o le isi foi vaega lea tatou te faatalitali i ai. Ia, po o le a se finagalo o le Fofoga Fetalai ma le Palemene i le mataupu lea i faipule e toalua faamavae. Ia, ia, ae sao lelei. Ok, lelei, ese mai le tulaga lena, ua tau ataata mai se fuafuaga a le Malo mo le tatou auala Toa Samoa i se fuafuaga. mo Samoa, faamolemole, faamolemole. Pau le tala lata mai lea ua ou maua, o le faatalanoaga a le Afioga i le Sui Palemia i luga o le tatou leitio, i le faaiuga o le vaiaso. Lea ua faailoa ai e le Afioga a Tuala, o lea e talia se i taunuu mai, ia o lea na taunuu mai ananafi le Afioga foi i le Tamaitai Palemia i ana fonotaga ua maea. Ia o lea la ou te iloa po o le vaiaso nei e feiloai ai ma le Kapeneta. O lea la e pei e le i mautu, e le i mautu se tapenaga ona o lea e fua i tama taaalo ma lo latou taimi avanoa. O lea foi e tulaga i le, aua o lea ua faaalia e le Sui Palemia i le faatalanoaga lea i le faaiuga o le vaiaso. Na uma loa le tatou taaloga foi lea i le semi final na tatou pigia ai England, ia, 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 le au, foi lea na tatou taaalo i le, ioe, ioe. Ia, tatou manumalo ina, ina sa faailoa ifo e tama taaalo, fia mai ia i Samoa e feiloai i le tatou atunuu. Ia, o lea la e taoto ai faapena, ona o lea foi e faailoa e le Sui Palemia i faatalanoaga, e tele lava vaega e tatau foi ona silasila e tapena lelei i ai. I le tulaga i le tali a le Malo ma le tatou atunuu pe a faapea e malaga uma. A o lea ua vaavaai atu i Ausetalia ua tele lava nai tali faaaloalo foi la ua fai e le mamalu o le tatou atunuu i Ausetalia i le faafeiloaiga foi o le tatou au. Ia, ae talosia ia atonu o lenei vaiaso, ia ua aumai se finagalo foi o le Malo, ia po o le a le tulaga e faatino ai se tapenaga, a o afea e faatino ai. Galuemaimana o le tasi o vaega se fesoasoani mai o maua o lo o siitia pea i luga le fuainumera o latou foi nei e uma soifua ona o le pule o le ola i Samoa. E mafai ona e tau faalautele le tulaga o le a mea e mafua ai i totonu o lea atunuu ona tupu mai lea faafitauli faamolemole. Ou te iloa lava o se tasi lenei o faafitauli, ia ua tatou faaigoaina le pule le ola o se faafitauli. Ae ou te iloa e au ia e le o se faafitauli pei o se pei o se faamai foi lenei o lea e tupu i atunuu eseese o le lalolagi e aofia ai tatou. O lea e matau atu la i faamaumauga a le Matagaluega o Leoleo lea sa faailoa i le vaiaso na tea nei, na o le 19 na faamauina na fano soifua i lena tausaga ua alu i le pule i le ola. A o lea ua oo mai i le tausaga lenei lea toe tasi le masina o lo o totoe, ua 28 ia soifua ua fano. E fai lava la si saosaoa pe a fua i le 19 i lena tausaga ua tuanai. E le o maua mai faamaumauga i tausaga i tua atu e faigofie ona ona tatou tilotilo i ai i le alu i luga ma le alu i lalo. Ae i le tausaga ia lenei, ia 28 soifua. Ia, e le o se tulaga lelei pe a vaavaai atu i ai. O lea foi e tele faalapotopotoga tumaoti lea e faia le latou galuega fesoasoani i mafatiaga foi o e e aafia ia mafaufau i se faaiuga faapea. Ia, a o le tele lava o mataupu nei, ia, e le oo i auaunaga lenei. Ia, aua o le tagata ia o lona loto fuatia ifo ma le e pulea e ia lona loto. A, e fai foi e ia le faaiuga. A, e faatoa tatou iloa ua i ai le mea ua tupu, ia ua ua alu, ua alu le tagata. A, o isi foi lava ou te iloa, o le tele lava o faafitauli e mafua mai mea nei o faigauo. Ia ma totonu o le lotoifale o aiga. Ia aemaise lava lenei vaitau ua tele ituaiga o fesootaiga e maua ai faamatalaga e tagata. Luga o le social media ma vaega eseese, ua matua tumu i faamatalaga eseese. Ou te iloa foi, e ono i ai lava se sootaga foi o na mau faamatalaga eseese i luga o fesootaiga nei, i mafaufau o tagata ua latou faia ia faaiuga. Ae o le a tatou talia, aua e le i maea le tausaga nei. Masalo pe oo atu i le tausaga fou, ua taoto lelei mai ni fuainumera o le tulaga o i ai le pule i le ola i Samoa. A o le tulaga lena o lo o i ai, o lea foi ua galulue Matagaluega o Leoleo e fai latou polokalame e tau fesoasoani ai i tagata e tau titina ma aveese ai lenei tulaga e aliali mai pea. Malo faafetai mo lenei taeao lelei o tatou tala mai Samoa, le amataga foi o lau auaunaga mo le atunuu. O a ni nisi o headlines o le a faalautele i le ta o le 8 nei le taeao faamolemole. O lea ua faailoa e le sui usufono o Vaa o Fonoti ia mafuaaga foi o lona faamavae mai le vaega e puipuia aia tatau a tagata. Aua o lea sa faailoa i le aso Faraile na tea nei le tuuina atu o lana tusi faamavae. O le kopi la lea o le tusi lea e faailoa ai ia mafuaaga foi o le alu ese mai o le fetalaiga ia Mou feoseosi puepue mai ma le Pati Faaupufai. O le isi tala o le a faafofoga i ai, ia, o lea sa faia le faauuga a le tatou Kolisi Faafaifeau i Malua i le aso faaiuga o le vaiaso na tea nei, Tavai. Lea matau atu ai, ia, o lea ua faauu ai mo le taimi muamua le faailoga o le Masters ua mafai ona tauaveina i totonu o le Kolisi Faafaifeau a le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano i Samoa. Lea ua ave foi le talosaga a le tatou Malo i le pulega o le kamupani vaalele a outou i ina i Niu Sila, Tavai, ina ia silasila e fai se pau i pasese mo le faaiuga o le tausaga agai atu i le amataga o le tausaga fou. Lea foi ua aumai le finagalo o le Afioga ia Leota Lene, o lana tauvaga lenei o Siva i Laoafi na amata mai ona o le fesoasoani i fanau foi nei tamalaiti faatau ula i le taulaga. Ia ua 20 tausaga talu ona faavae mai lea foi tauvaga, ia ma le faamoemoe lena e fesoasoani i alo ma fanau o lo o i ai tulaga faapena. Lea foi ua manumalo uma alo o le tatou atunuu foi a laulua i fusuaga faapalofesa, i fusuaga a le kalapu taalo a le Malisi lea sa faia i le Aso Faraile na tea nei, Tavai. Malo, malo faafetai. Lelei, faafetai tele lava lau Afioga Galumalemana mo lenei foi taeao fou, manuia faiva amata o lenei foi vaiaso. Ia, manuia foi galuega amata o le vaiaso ma le tau faaiuiuga o lenei masina. Le Afioga Galumalemana Tumanavao Tipiatoa Autegavaia ma le otootoga o le vaega taua lena mo tatou lenei foi taeao fou.